Hello takurok bukurok haino hai norok no ani channel o lamsogo kha khayo norok jotono ka hangkurung tongbaina hnai hake ang norok no kok rijak tongma haike no tini ang haino hai patal kunya no reply rimani part 2 video tubi phaika tei kha khayo norok पातल कुनिया नो रिप्लाई रिमानी वीडियो पार्ट 1 चाचा खाना हनोय हमें बिल्कुल आइडिया नहीं है। तो फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें हनकाय फाइडी बाय सॉन्ग पातल कुनिया ताऊ साका किचा खनाय नायलायानो अबनि उलो बनसुं रिप्लाई लायानो Okay, takurok bukurok jong khanaka je pike jomatia tiprasani birman tei mokole mukti hunai hinoi so aro patal kunya no sungna mochungu je nongasok tiprasani birman eba mokole mukti hunai hinoi boot boycott NRC tei bangladeshi kubek hinoi kok rimani biang thangka oba haike danung tiprasani birman eba mokoli mukti hunai nung hai tatal thei krui asuk sal nung buino chalak saka thokai saka tabuk nungro hain hai phai oba hai kai chalak thokai kok sawi dong mukhang krak ba nung sibile tiprasa tong kosong tong nai rokno imang phunungui rang thokai jakha ada mada lamao khiklai klangkha baksonoba Delhi Kolkata rogo bosta kichik nichik kandiwi skamai kabukha norokni Delhi ni neta peta roksi lachia dai kirijagui barbar Delhi o ringle nungle chuno tongko songti prasa rokno imang phunungui klangkha phia buba grale oba haya bole haire seat post te chair ni luba nung sible lachira nung oba hai kok sanani asuk bud boycott ni chiti khognai si tabule MLA ni bagui bosi bud busajak lachiale kok rui kok naruya bosi buino hai kok sai tungo sikok dakait ba nung sibile sal gathang tiprasarok no chalak sawi rang telang thango yang tiprasarok khai poito khai bol wa mikuthung thaiguthung rok phallai birmanda kakno hnoi je mansak chaya nungya khai rohor laikha tei bosi buino sikok hnoi sawi tungo lachia oko kubino komorna sekang kobor khawon mani oboni ni sakawono nangano sungtong ko sungtong nai rokni sraimung oboni ni sakawono nangnai asuk sal nung tiprasarono thokai kya chalak saka oboni sakawono nangano nung hain moino kobor khawi tongka orwaisa thangoi omake tiprasaroni birman tiprasaroni mokol muktui hunai hini kogrui kognarugya oboni sakawono nangnai Kebaya song tirin joroti asunong situng tai nero ani o video bahai nangjakha comments khaidi tai share tai subscribe khaidi tai ang o bahai kino buskang ni salo tebo kaham o bahai kino review tai reply video rok non bagai tubi phainai tai hain bagui ang no khawai khobai koyo je nero ani o channel no subscribe khaidi tai ano support khaidi noi Hambai